Oke, tak bilang cerita nangko di tampe kejadian. Tak jadi di daerah Jakarta dakenyo simpang Gajah Mada. Tabali baju je Sarawak ado calano 2-3. Walau di sana dan di Malaysia atau di daerah Pulau Jawa, buka YouTube bersama-sama. Hai jalir di sana tu, buka YouTube Sinar Padang Official, boleh bertamu jerabah Pesisir Selatan, Cyril Asmara. Okey. Allah di kabele anak kabel. Ambil kayu malang di kabel anak kabel. Jatuh kata larang jauh sularonyo. Oh jatuh kata larang jauh Sulara onan tadi lakaset olah nombor lampe kini laka masuk kambang akan nombor lali moe ora bana larang jauh dia lah jangan
nyoelo tangan sapriani nyotulaan langsung kalaman talamui tiba deta Otalamui tiba di tanah menangi badan sapriani Oh menangi badan sapriani oh ibu maafkan ambo oh ibu maafkan ani mandanga kato sapriani Tuhan obat tambah berang badarita paneati ndak tabado dangalapi elo-elo Oh mulai kepado hari kini ndak boleh naik ke rumah barangkit dari rumah mopi. Oh kotak japui ayah ke penjara nambah namo buyuang separudin ba itu katanya Pak Badarita mandanga kato dari ibu nak tabado ibu hati sapriani hanya sabui namo apanya di penjara hari hujan sebantu itu indak tabado labe hujan hari sadang pukul 3 para siang hoi nyola jale kane usia juo di sirita tepaso jalan Ho sapriani opai jalan bagontai sama seorang Tuhan Oh jalan bagontai sama seorang yo rumah ndak ada kanyo tuju ndak ada orang do kamanolong nyo bajalan tarwijo Oh sadang bajalan jalan yo indak guna to bilang lamo disiko kalau kok dipandang Oh sadang berjalan Pak sama seorang nanawa sedang berjalan hari hujan labek bantu itu Oh nampaklah rumah orang Pak sedang ado pakai teras rumah rancak dipandangi barantinyo di sinan hari hujan 100 kilek 100 jo patuinyo Oh baranti badan sapriani batadua di teras rumah elo orang dingin badan nindak tabado Tuhan ndak tabado dingin dopa sapriani baju basah Pak nan dipakainya baju basah Sarawa basah naninyo sedang betadu menangi juo lambe-lambe menangi taisa-isa Oh sedang menangi sama seorang sedang menangi nangi juo tadang ada orang di hati rumah Oh bunyi suara orang menangi bunyi suara anak ketek keluar apa punya rumah Tuhan Oh keluar lapaknya punya rumahnya calik bana elo-elo pintu terbuka apa mencalik kira ada anak ketek sedang batadu menangi balambe-lambe
Oh barunya jagoan bininyo masuk bilik, jago lalai dia dari lalu. Ho caliklah katras rumah awak. Ado anak ketek sedang bataduanyo menangi. Taisa-isa ambo main bau nak barani. Oh mandang kato bantu itu. Jagolah bini. Badan apa Tuhan? Oh jagolah bini badan apa satolah jago bini apa nyocali iyo ado anak ketek baru nyoturui de etek tu onde nak kanduang nan mudoe. Oh dia nak badan menangi hari hujan sebantu iko di mako rumah jo alamat sasek ko tadi sedang jalan kaban kebake ibu. Oh tolong kaban nak bake mandi kato sampai sebantu itu onde ibu dengan bana dengan de ibu elo-elo ya bu. Ho indak dosa se dobu badan ambo dobu. Ho mungkin ibu lah kata ujuo kejadian orang nak mati di rel kereta api. Ho nambah namo upi suparia iyo tu mande mabu badan ambo anak dibuyung Saparudin. Oh ayah masuk ke dalam tansi mande Allah babunuh dirian mande bakubur masuk tanah. Oh ambo tinggal jo mande tiri tinggal jo mande tiri sejak dulu kini nyo usia bu dari rumah yo bu. Oke ni tausiah mabuk dari rumah ndak boleh tinggal di rumah nyolai mandang kato bantu itu masuklah dulu nak kato ibu serato apa sekalian. Oh mula diganti nak baju dulu. Honyo ambil andi ibu andu karano apa jo ibu ndak ada baju anak ketek leu ndak baranak do sorang ju. Hola labi baturut tananggaran sampai 10 tahun anak alun jo dape. Honyo agi salai kain sarung pakailah dulu nak kain sarung barisuk baju ibu balian barisuk baju kami bali nak. Hujan nanggadi nak menangi ju ko iyo mande ndak ado. Ko iyo ayah nak di penjara sama laki ayah keluar jo ibu nak nanggadi tinggal nak Ojo ibu lana nanggadi tinggal apa bertanya dengan ibu siako gala dengan namo ko itu nan ibu tanya ambo banamo Sepriani ani panggilan dari mande. Hodang-adang rani bayi bawaan mandang kato bantu itu ko iyo nak sebantu itu namo ibu boleh nak jale serato namo badan apa. Ho kalau namo na badan ibu kalau namo badan apa. Ho tumpak daerah Surabaya orang bitau kasadonyo banamu angku Haji Solie duo jo haji si gadijana
Dijani tulo lain dipikiran itu tuh tanggung jawab ibu itu tuh tanggung jawab kami. Jangan menangi nak nangi juo sama laki apa keluar di penjara yona. Hojo ibu lanang gak ditinggal mandanga kato dari apa. Mandanga kato dari ibu nyo ambil tangan apa jo ibu. Terima kasih pak banyak-banyak. Terima kasih bu banyak-banyak yo bu konda ado bu ibu menolong yo bu. Konda ado ibu yo apa mungkinlah dingin bu di jalan Tuhan. Oh mungkinlah dingin bu di jalan, mungkinlah sakit parwi ambo. Ba itu kata Sepriani mandanga kata coy itu. Ndak tawa dosa nang hati apa nak kandung na mudo mata ukuran tidur bau tidur ba itu kata badan apa. Lanyo antan masuk kamar iko makamar nak ranang gadi apa jo ibu jan dia anggap lo orang lain anggap sabantu. Homandeani na anggap sabantu nyomande Sepriani mandanga kato bantu itu. Yo sanang hati Sepriani lah masuk ke dalam bilik ala tidur Sepriani. Oh Tuhan oh sekalo lalu hari siang na pagi sepagi itu nyobalian baju dia apa dua jo badan diri bu. Baju dape nyo sarawa dape di sini nala pakai pakaian nyo pakai pakaian elok. Oh bakato badan diri ibu onde nak kandung na mudoi. Olai kok Sepriani nak masih bersikolah kok mandanga kato bantu itu. Kalau itu bu nan ibu tanyo ambo kolai bersikolah bu ambo kolai mabuk bersikolah baru SD kelas 2 ba itu kato badaninyo. Di sini ibu mengecek ibu antan kagaduang sekolah di sekolah ibu antan sekolah Sepriani ndak jan male-male rajin-rajin yo nak rani bersikolah ba itu kato apa jo ibu biaya ibu nak mencarian di sinan kalau kok dipandang biari baganti hari biarilah baganti pakan nabi pakan baganti bulan nabi bulan baganti tahun anak bertambah kadang
Sapriani batamba gadang juo di mainyo tolataan tamat inyo sekolah dasar seto tamat sekolah dasar menyambung inyo ke SMP alamat masuk ke SMP duduk di bangku kelas 1 inyo sekolah tarui juo inyo sekolah tarui juo ndak guno to etong lamo bana sadang di dalam sekolah tinggal inyo di sinan balam taranggo ate tanggo manyang taurai ate pintu ali sakete tantang itu yoto ali kabake saparudin sadang di dalam penjara juo hukumlah sudah bayar tuan sukun jatuh talawi sempiang bagolek lalu kakak guru nukun jatuh hakim babel yang tahu kun saparudin nampe tahu kuninyo ampe tahun di sinan sedang di penjara menangi juo sama seorang kabaan nasib badan anakku awak lasanang dalam penjara alai makan jo minum jo aku nasib Sapriani Kok nasib Sapriani itu kalau kok dipandang dak guna to etong lamo bana tinggal dalam penjara Oto bilang badan nyorita tadi badu ojo inyo buyong Supardi antaro Supardi jo sirita ala nikah badan inyo tuan ala nikah badan nyoba itu kalau dipandangi labas sanang-sanang Supardi jo sirita nana Saparudin indak katakana Honda ado inge lai tinggal sadang bantu itu tojapui upi Sapriani pae Oto japui badan Sapriani di mainyo to tibuan dak lamo inyo basikola latamat dari SMP utaknya sangat tajam bana utak namu pikiran lanjui Otaman SMP Sapriani masuk ke SMA indak dibilang lamo bana sedang di dalam sekolah juga awaknya sadang bersikolah utak namu pikiran lanjut nak tabado elo utak anak tuan nak tabado elo nyodo utak anak di sinan kalau kau dipandang dak guna to etong lamo bana ndak para lu to bilang lamo
Abiari baganti hari, abiari baganti pakan, kini sedang dalam sekolah. Oh sedang inyo dalam pendidikan, badan bertambah, gadang juo Tuhan. Oh baru bakato badan sepriani onde dangan lade apa sarato jo badan ibu kok dapet pak ambo bakanda kok dapet kanda badan ambo tadaga ambo kapa ambo tadaga ambo jo apa jo pak kok dapet kandak sepriani pak calik lapa ke penjaro yo pak calik lapa ke lembaga tadaga bana pak sepriani Tuhan. Oh di sinan kalau kok dipandang baru di sinan kok dilihat onde nak kanduang namu doe tunggu sebentar sepriani apa tanyo banada ulu oke ronyo pak nanapak tadi ado adiknya dinas di Kapolda di sinan kalau dipandang dinasnya di Kapoldanya mah di sinan kok dilihat. Oh alanya telepon ke Kapolda Surabaya adik kontan badan napak bana. Oh di mata tahan nambah namu buyuang separudin kaba LP mano nyota opor nang kasus orang meninggal mati di rel kereta api dia. Oh mati di rel kereta api mandanga katoco itu alamatnya lagi sekali di BLP sudahlah tahu barang ke apa jo ibu batigo jo pie ho sapriani mae. Obat tiga jo badan sepriani taruh calia kalembaga. Ondak lama inyo ate otolat sampai tampe nanyo tujuh. Oh satu sampai tampeknya tujuh baranti oto di tampeknya satu talata oto tadi nanapak lah dengan ibu bertiga jopik sepriani. Oh alala turun dari oto alala turunlah badaninyo di sinan kalau dipandang nyotaruilah ke lembaga ditanyolah ke petugas mansonyo badan apa rombongan orang nambah tiga kaman calik sisa paruh ngudin Tuhan. Orang kaman calik separuh nang kasus bunuh diri di rel kereta api nyalanya lagi izin di orang penjago nama jago pintu BLP itu kalau dipandang olah masuk apa jo ibu batigo jo pihak sepriani lah duduk di ruangan tunggu duduk lainnya batigo sambil menunggu.
Oh ndak lama Saparudin lah dipanggil maksudnya ada orang mencari dalamnya tako hati Saparudin nan datang bininya juo. Oh nang katibo bini jo anaknya ndak mau sangko dona lain nang kadatang. Oh satu mencari Saparudin nampak laupi Sapriani tapi bukan jo bininya jona lain Sapriani tibo. Oh di sinan basalam mana jo apanyo menangi badan Sapriani. Oh apa sayang Sapriani opai. Hujan berang dah apakah ni nak pai. Jan bangi kesepriani nak pai. Oh nak mencuba apa baca lihat saja tetan di penjara saja masuk apa KBLP nak pernah Sapriani cali apa dopai. Oh apa tahu jua nak pada nasib anak apa ya pak. Tahu di nasib badan Sapriani. Apalah dalam penjara kok ibu lah masuk tanah ya pak. Hoba acaronyo paka mencari Sapriani. Harapan bagantung ke ibu tiri. Harapan ke bini apa Oh mau pulo yo pai. Dapat digadue buyong Supardi pai. Oh dapet nyoga dua padi buyong Supardi. Ba itu kato badaninyo. Iyo lama bini badan apa. Oh agak sajo di badaninyo. Nak bosangko depai burita. Kasake jam itu hujan-hujan nambonyo usia. Dek dapet laki nanelo pai. Oke ni tompak apa di badan ambo tinggal di hati rumah pak. Jo apa ambo ko tinggal pak menyaran pak wasikola yo pak. Homandang kato dari anak ya pak. Honde nak kandung Sapriani na Oh apa ndak berang ke Sapriani. Apa ndak bangi seketik jualan salah badan diri apa Tuhan. Onan salah badan mana diri apa. Ndak dona lain donan salah. Ba itu kato badan nyonyo palu badan Sapriani. Lah gadang anak apa nak dipandangi yona. Oh hati-hati Sapriani basikola na Oh elok-elok lah nak Sapriani baraja. Jan baraja tanggung-tanggung Sapriani. Oh untung selamat nak basikola. Tak cabui tarik tabanam na tak cabui tarik tabanam. Ba itu kato badan ninyo. Ndak paralu dihitung lama waktu mencari alabi. Oh babali apa dengan ibu 100 jo badan anaknya tadi. Oh satunya anak kababalik selamat tinggal apa badan apa. Ambo babalik nak nyolai. Nampaknya anak kababalik nak tabado lulu Oh dalam mati
hati dopa, ibu hati bukan kemain dopa. Ndak tabado ibu hati Saparudin mencari anak jalan gontai Tuhan. Mencari anak jalan gontai bobanati Saparudin di sinan kalau dipandang naninyo lah masuk ke dalam balik anak ala lo tibo di luar. Oba balik inyo nambah tigo nyotarui dake oto tadi satu lah tarui dake oto pulang ke rumah. Oh dengan apa Tuhan? Balik lainnya sekutiko alanya tarui dake oto. O satu lah tibo dake oto lah naik apa masuk oto 100 badan Sapriani o Tuhan. Oh 100 jo badan Sapriani ndak lama oto di bajalan, ndak lama bana oto jalan kain cawu panjang 9. Oh laput taleonyo di barando, panek dek lama di bajalan jauh bertambah pieju. Apa tanda kini lampi lah nampak rumah badan apa oh Tuhan. Lah nampak rumah badan apa agak sajo nyoto tu tadi baranti oto di laman rumah. Talata oto ditampeknya lah turuninyo nambah 3 langsungnya naik ateru. Ola nyona ya te rumah la duduk ate kurisi. Ola duduknya ate kurisi sedang di ate rumah juo tinggal ninyo di sinan. Oto japui orang di Jakarta yola yang ke Saparudin nang kepala Bang Bumi Daya apa Orang kepala Bang Bumi Daya nyo sedang membaca koran nampaklah gambar Saparudin nyo baca bana elok-elok kironyo Saparudin dalam penjara.
Otatan buyong separudin de ulah kawin batambu suparia membunuh diri Tuhan. Oh suparia membunuh diri setodape koran nyobaco. Oh nyobaco dia yang ke separudin tempe tatan nyola tahu di mata kurung nyola jale. Oh barang ke nani nyoayang ke separudin kepala bang bumi daya Tuhan. Oh iyalah kepala bang bumi daya ndak guna to etong lamo barangke dari Jakarta Surabaya nangkanyo tuju di malo hati ndak kasusah bilonyo kandak lah kabalaku di sinan kalau dipandang ma'lun napak tu tadi nanayang ke separudin nyot sadang membawa oto nan sadang moto bajalan sadang jalanan del di opor di satu opor kadua lah dari dua opor katigo di tiga lah pekampe di sini nak kalau dipandang tambah diampe lah tambah tanang apa tando lari nyot tanang adang lari lah 80 ado mencilo ala kasaratui ado cepia lah 2 bili 120 lari oto. Oh 120 lari oto kaja lah tonggak kilo lara baraba tonggak kawe hala nampak gambar tangkura nasi mandasi kasih alu ya buni babuni ya karakela jagung abuni ya baraba pala baku capi ya buni ya bagang andang basaruna Tuhan. Apo tando lari oto kancang det kancang lari oto apa tando lari nyok kancang di sini nak kalau dipandang di sini nak kalau dilihat tando nyok kancang ala lari oto nambah copucu di lancan cokumbang putih talinyo nambah cokucing ala lapesanyo ba abalui di gati ikue. Hewa itu kalau dipandang bantu sarasa lah koto baru cok kasih bungka kadatang bantu langki sau mapai holari oto Tuhan oh bantu lang kisau lari oto bajalan tarwiju ndak la moto sadang jalan tiba wakatuyo jangkonyo olah sampai ke Surabaya otarwila oto KBLP ditampe separudin tetan mbak itu apa kok dipandang Pak Ndak guna doto bilang lamo baranti oto ditampe nyo satu baranti oto tadi lah turun badan diri apa
turun badan diri apa di sinan kalau kok dipandang dak paralu dietong lamu. Oh ala turunnya dari oto nyotarwi sajo kaba LP satola tibo di BLP ditanyo ke petugas sinan ingin batamu jo Saparudin nang kasus kawin batam buah bininya mati bunuh diri. Komandangan sabantu itu dibari izin dirangkan tu ala dibulian liau masuk Tuhan. Dibari izinnya liau masuk ke dalam kantor setelah duduk pak di kemainya tadi lah duduk di tampe orang kemanunggu. Oh dipanggil buyung Saparudin satu keluar Saparudin nampak ayang keknya tiba basalam buyung Saparudin manitia jatuh. Oh aye mato yo pa baru bakato badan apa. Oh nak kandung buyung Saparudin jangan menangi lole nak dalam lembaga jangan menangi lole di penjara. Hokoklah salaman ang keluar di penjara ang turui badan diri apa. Oh masalah sore nang tekan dulu urangnya lah dapik kasadonyo ala baranti bakarajo na Oh ala baranti na bakarajo badan ang bulie balik masuk karajo ba itu kato badan apa. Komandang kato dari ayang keknya menjawe buyung Saparudin terima kasih pak banyak-banyak ya pak. Kolai batolong pak badan ambo tapi ambo masih tatan pak. Oh tapi ambo masih tatan dek lalamo inyo mangecek wakatu batamu alabi babalik badan diri apa balanjo Saparudin tinggal. Lah keluar apa dari BLP satu keluar badan apa-apa tarui kadake oto barang ke oto ke Jakarta ionyo dari ho Surabaya apa Apa-apa Saparudin tinggal masuklah ke dalam balik. Olah masuklah ke dalam balik kini lalu balik di penjara. Oh sedang dalam penjara jua tinggal ninyo di sinan to japui badan Sapriani. Oh iya anak di Saparudin kironyo badan Sapriani. Olah tamatnya dari SMA na lapor sudah di tangan ijazah sudah diterima balik bagolai tampe apa Tuhan.
Oh balik bagolai tampe apa satu tibo di tampe apa baca assalamualaikum menjawe apa jo ibu. Oh alaikumsalam kata apa. Oh naik lah naik rumah lah naik badan sepriani satu lah naik hati rumah. Olah duduknya dake ibu dengan apa nyecalian lapor joi jasa onde apa 100 ibu. Oh tolonglah kambang bu lapor ambo tolonglah cali ijazah ambo lai dape juara 1 bu Oh ambo dape bu juara 1 ba itu kato badaninyo mandanga kato bantu itu ndak tabado sanang hati bu onde nak kandung Sapriani. Oh karena lah tamat dari SMA ibu bertanya ke Sapriani kama badan nak menyambung naik. Oh kama badan kama nyambung mandanga kato dari badan ibu jawaban Sapriani. Oh ibu 100 apa. Oh kok dapet kanda badan ambo ndak paralu menyambung lai lah jadi sekolah inggo iko tapi ado kanda ke ibu. Oh kandak ka ibu memang gak susah tapi kok boleh ambo bakanda saran ambo kasinan masukan bu jadi polisi bu Oh masukan bu ambo jadi polisi mandanga kato bantu itu di sinan kalau kok dipandang olah gala apa jo ibu lai sabananya ko Sapriani banian nak masuk polisi kandak masuk palwan badan anak apa lesa batu-batunya ko dari hati. Oh kata sampai sabantu itu menjawab badan Sapriani. Iyo mabuk kata Sapriani 100 kapak sekalian tapi badang ala de apa. Oh danga de apa dengan ibu dek tanyo ibu terlalu banyak. Kau ndak boleh bu ambo ndak berang kau ndak dapet pak ambo ndak bangi ndak berang kepada napa dopa Oh sapa gak sajo di badan Sapriani inyo mangecek lah mulai taisa-isa aye mato bantu kejatuhan sabananyo salam apa badan ambo. Oh pandai sajo ambo membaco ala jadi ndak paralu lodo basikola tinggi la jale ayah di penjaro Tuhan. Olah jale apa di penjaro awak bakanda sekolah tinggi pulau ambo indak do tahu diuntung ba itu kato badaninyo ndak paralu to bilang lamo ndak guno dietong lamo bana. Oh di sinan kalau kok dipandang mandanga kato badan Sapriani onde nak kandung Sapriani indah itu nana apa tanyoan. Oh apa bertanya dengan ibu kok lai sabatu-batu nak dari hati sampai ke hati. Iyo bakanda bersikolah kama sekolah batandan kama sekolah diantan.
Pokok iyo kandak masuk polisi, kandak masuk kapal warna Sepriani. Adi apa bana Kapolda di daerah Surabaya naik. Adik kontan nak di badan apa nak nangkap payah cik juo apa saran badan Sepriani ba itu kato badan liau. Oh nak paralu dia tong lamo na malam semalam itu barangke apa jo ibu batigo jo Sepriani katampe adik. Oh badan liau pa Oh katampe adik badan liau lapai nyobatigo lanai oto katigo nyo. Oh naklah motor sedang jalan-jalan bertambah jauh. Oh jalan bertambah jauh naklah motor sedang jalan sedang berjalan oto tadi. Oh panek deklah motor jalan ala sampai ke tampe nanyo tuju. Oh satu tiba di tampe nanyo tuju penjagaan sangat banyak bana. Oh KTP nyo tanyo kat sadonyo baru mengecek badan apa. Oh itu tu adik kandung ambo naninyo alun percayo barulah nyo telepon di badan apa. Kalau adik kandung liau tuan. Oh keluar dia kandung liau seto keluar dari rumahnya japui kakak kalaman. Oh baru masuk oto ke dalam alam masuk oto ke pakarangan rumah seto terletak di tampeknya. Oh alalah turun dari oto satolah turun dari oto taruinyo naik ate rumah tuan. Oh taruinyo naik ate rumah ndak lama kita bilangkan lati boynya ate rumah ayat terletak di pembantu. Oh satu terletak ayat tadi minumlah ledalah kata adik sarato uni sekalian nalala minum badannya sudah minum kalau dipandang adiknya mulai bertanya. Onde udah dengan bana salarwi salamo nangko nak mencuba udah kamari baru iko manamui ambo. Oh tujuan jomu kasui tolong kaban bake ambo dai. Oh tolong kabanda bake ambo kato sampai sabantu itu. Oh manjawe sekali badan kakak baduo-duo nyo manjawe onde dia kandung dangabana.
Oi kokola samucu anak kami dari ketek kami gadangkanlah tamatnya dari SMA. Kami tanyo bananyo di rumah kamainyo kadisaran cuma niat dalam hati nyonyo kandak masuk polisi tolong saran badani.